Ileqqupitsaasarfanummarluk isumaqatiissutiuvagut ingerlakkusullutigu ukiunipingasuni projektitut. Ileqqupitsaasarfanummarluk siunertaraa inuk nammineq akisussaaffimmi tigusilluni angorusutaqarluni pilersaarusiorsinnaaneq peqateqarluni ineriartorneq ayuaqateqarnerlu Kiullermik manitsumit nunatsinni taqutialu takutipparput manitsumi kilaaseqqami tasatuorfi kilaaseqqami ileqqut pitsaasutarfanermarlut pilluutisaqqormiineq aliikkusersuinertalik mannakutuani tamanna nangilluu takutitaqalaassaagut tassaatuartut nammineq filmeeraliaannik ilangussarlutalu aliikkusersuisunik takusassaqaumaraattam nakkaterpiagut 90-sikkut naartalersulli manitsumi ileqquulersimasoq qatseriisartut yuulleriartornerani illuarfimmikkailukaasarnerat takutilaumaarparput assit silaannarmi tassilisat atorlugit isiinnaarluarasim Juullu. Sellainen tämmöinen. Imatto. Kisullaapanonornikuimi. Aku juullu. Aku painaqankuni kaavinnussaarimammi. Tawa. Juju sumarsuialta sinaagut. Ilinniasserisaarutta. Inertuiniaarutta. Tamaasa. Paajuttiit. Sumarsuialta sinaagut. Men jag tror för när jag går för det sa oss just när vi ser det. Efter skulle tack. För det sa oss just när vi går på det just när vi. Det var. Jag går ner på det man säger det typ. Ja. Vad är det så sitter. Inun nuo pingatstakkaannersaqa soorlu ma suliffikriviaarku mali atuarkilaasaqami naartisuugun anguullerni annerusumi taapiarersarfimilaartarpungaama taa anguniangarisarpara atuarqimassaga angusarissаарlutik ternangippat soornami anguniartuannarparat taa suliffimmaa taani pingaatstariva meqqakka inunerinnissaan suarlutainuunissarput taama pingaartitaasarpara timersortarnissara aam pingaartitariva qeetitiippumarnissaa ortut appat amakua umiitsiartarta umiitsiami angalarnissarpingaartitarta Soorlu.
Ador. Facebook'imi. Spilgime. Spilloppa. Pigarfiangitsikingilliinnissaasakingil. Ilinniakkerigaangami naluleraangami taluutima. Kioppuusappungaangajo. Ikiorutaqaarami. Oppureisa. Ayugaarususisaqartarpi. Illa. Qayanaapersarсина. Heya. Igissanerlu. Iginniarpara. Tasuuttassa. Iginarpakka. Tassaluulikkaaqқаллути. Ангилаарсапагилаа. Игила. Qano ayanalulerpara sapingilara naamasinna. Nana? Ha? Onko ayong nissan? Yes. Namminaqpatit? Sure. Ja, ayong gilta tamamik. Ja. Hi. Susu. Na ali passakammaisuarta maana. Falskasu. Imma qammiune ajornartarpuut. Taamala. Kysynnä nuottaa ilannimisilisarpara ilassisaqarusunni ajortanga kysynnillä alaqqan. Imma taamaartarta anulillu. Hapariartula. Ai mitä tiedät? No niin, se onkin siinä takaisin asukkaaseen. No ja. Ei. Mitä täällä sokotiin niitä täällä makkarit? Kangalilla on niissä ylävälit. Ei. Huilaa kahvia varannuin niissä jo tytit ahkangilet. Ja. Teko siellä? Susu. No niin, johtakin sitten ruokaa tiuspassa ja ahkangilet. Kysymykset meillä nimenomaan kysymykset Kysymyksiä Neillä on rakennuksella jotain. eli näytät sinua ikään kuin. Eli ne sitten sen rakennuksella. Adoratin. Piirkertarpi. Nää. Eli näyttelasarpi. Elääntikö? Sauvan elääntikö? Selinäinen suosaana. En minuutu tässä sinävi. Au. Kanno. Et sauvan elääntikö? Elinäinen suosaana. Toinen suosaana. Seurataan. Mäkin jää, ei ole lappu sitten nakolin joet. Oh my god. Aina töillä putsityölle. Aina ei ole mitään. Saako ne tämän vähän sellaisia pestiin? Joo.
Anappunga Pulihilormartinausisaati. kinadaamaanusriartigimiarmi. Aqayuya itingitsuussaatit. соорна таама писсусилерсартунга каратериккалу аппасиссаруасууллута аллагумала атуариартарниарлуна аақагумингаanu тарсаассаанга Godmorgen. Er du her? Ja. Lille fægterunge. Ja. Karaterappannami. Anappunga. Pulihilormartinausisaati. Ja. Hej. Hej. Siunnaarsuarisilu. Thank you.
Thank